Waishilizi watukufu waheze mbawa za matangazo zilio hundani ne zilio pvondze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. كل سنة وأنت طيب، كل عام وأنتم بخير. Wakomori nyontsi pia, maislamu wontsi pia mlio harumwa ye dunia. E shabakati la internet yangerengao ye furswa ya dhahabu yinu. Haupveha o mhono wa Eid al-Mubarak harumwa ye maislamu wontsi pia walio harumwa ulemengu, besho ya ukaya wontsi pia waswali ye Eid ya baraka na kheri na afya na umri, na uomba Mwenyezi Mungu waislamu wontsi pia rike na muo ridje riswali ya mwahani tsena. Lakini hiyo she leze ntsi mbili zatsudunga wananyao maislamu walio harumwa ye dunia, na nde ntsi ya Madagascar ne ntsi ya Komori. Ngarombao Mwenyezi Mungu ye daula ya Komori warinike o mwafaka, pvatsu ridjuwe riswali ya Eid ya baraka na kheri na afya. Wakomori, he jimla yahatru rasi rilio hundani, resi ra nyi mlio pvondze. Ye opération Mbushu yahudumlwa ne sirikali ya kikatili ya Emmanuel Macron, hautsaha wadjirise makafa harumwa ele siwa la Komori la Maore, Mwenyezi Mungu ndo djo uwashinda. Ye sirikali ya Komori, hama nde namna razamba harumwa e maoni yahatru, rizionesa ya ukaya ye azma yahe waziri wahe ze habari za ndani wahe sirikali ya kikatili yatrendelewa ni Emmanuel Macron, ya uruhusu Wakomori walio harumwa le siwa la Komori la Maore wende wahunulwa kona ntsa, wahunulwa ze nyumba zahao, reze amali zahao, wake ho mabareni nge wadje wagamatiwa wapvehwa harumwa ye masiwa yanu. Yo mararu rionesa ya ukaya ye azma iyo kaina udjuwa indjie ndziani itsi mpaka ye sirikali ya Komori ikubali. Ye sirikali ya Komori nge ladhimu ikubali randzi nge wandise uhunuwa ze nyumba. Iyo nde mana usiku wa leo inu tarehi 20 yaho mwezi wa avril mwaha 2023, ye azma inu yatsongeza ye sirikali ya Emmanuel Macron hata na pvaha ngwatapalao, hauka ngaridjuwa ukaya ngapvo Transall yangu harandzi Paris, yabaliya majeshi mendji na iwula itsikao utsaha idje ikentsi harumwa ye shiwandza sha ndege sha Dzaudzi. Ye avion iyo ili pvapvo ikao hairedjei harumwa le siwa la La Réunion. Zinu zontsi pia kapvatsi pvahanu wa uyenshi. Hauka ze loteli ntsashi zilio harumwa le siwa la Komori la Maore, kazitsi za urenga wandru zihwi mengo na mengo na mengo na mengo. Yapvo hata wazungu washindiha, waisa waniso enda no dja hodo. Na Mwenyezi Mungu ngudjo ripva taufiki. Ho djumwa, e namna wananyasi wahima harumwa e Facebook FM, wavuzizao e Djaljalut, ili ye opération inu itsidjuwe yaone le djuwa, ye opération Mbushu inu itsidjuwe yaone le djuwa. Ngarishukuriao wananyasi walio Facebook FM. Na nde mwana hangu Ubeidillahi Mshangama, e namna ikao nde yapviaza nkasi harumwa ze habari zinu. Mkono kwa mkono rihime riwane she jihadi sha uruhusu wananyasi walio harumwa ele siwa la Komori la Maore watsihunulwa kona ntsa. Na ulamuma ye sirikali ya Raisi Azali Assoumani, ya uomba Mwenyezi Mungu, ye azma inu watsiredjei dingoni opvahanu wazingara, wazingara. Hau yakaya wahisa wadjitamka ye raisi wahe daula na ye mkalimani wahe sirikali, waonesa ya ukaya kwatsi tayari ye opération Mbushu inu idjuwe ifanyishe indjie ndziani. Yapvo ngasi ho dingoni mwe sirikali ya Raisi Azali Assoumani, ya uomba Mwenyezi Mungu ye nkasi ike ho madjini, itsiroho ho madjini. Rihime riwane ne mbeberu, holiho nde omvarakata yandzao ya udjirise harumwa le siwa la Komori la Maore. Ushindzi ngodjoka wahatru, hauka owakomori, ngariziyawo e Maria Galanta kayina undjiya harumwa ze bahari zahatru. Mnyezi Mungu nambeni taufiki nyi sirikali ya Raisi Azali. Mnyezi Mungu nahupve biswara. Ngauomba Mnyezi Mungu wakomori wontsi piya, harumwa ya Eid al-Fitr, Mnyezi Mungu nadjaanliye riombeze dua, rinike riombe raisi wahe daula dua. Ilazimu riombe raisi wahe daula, raisi Azali Assoumani. Rimwombe dua, Mnyezi Mungu yambe roho ntsindivu. Rayere sirikali yahahe. Rihime shadjari. Rihime rambe uka karitsi tayari wananyasi walio harumwa lisiwa la Komori, la Maore, walio wa Mwali na wa Ndzuwani na wa Ngazidja, nana hata wa Maore, nana hata wa Bushi, hauka wao ndo wanduzatru majirani wahatru, nana hata wa La Réunion, nana hata wahe le bara la Afrika. Kwana udja utolwa harumwa entsi yahao, haukaya Muafrika uliyo Maore, wo nge harumwa le bara lahahe katsi wa utolwa adumiziwa. E Muafrika ze jinsia zontsi pia, ze nationalité zontsi pia za Afrika, zilio harumwa le siwa la Komori la Maore. Wao ngwao hao hukaya ngwao harumwa le bara la Afrika. Kapvatsi mwana wa Afrika udjo dumiziwa harumwa le bara la Afrika. Kapvatsuze wa Komori wahe masiwa yo mararu. Wa Komori wahe masiwa yo mararu. Namhime, Maore, mdjionese ya ukaya nyinyi ndo wenyi ntsi, mtsishangaziwa ni makatili ya mawadjara. Namhime ba ngasi dingoni mwanyu. Namhime ba wa Komori. Heze dua, ridjo uzombeya, na uombe hao heze dua. Mnyezi Mungu yaripve taufiki rihime riwane ne mbeberu. Nalawe ye mbeberu, nalawe ye Mfarantsa harumwa entsi yahatru. Nalawe ye Mfarantsa harumwa entsi yahatru. Ye Mfarantsa ngarimdumizao harumwa entsi yahatru. Ye Mfarantsa ngarimdumizao harumwa le bara lahatru la Afrika. Ko wopvira, ko uredjei dingoni. Waishilizi watukufu wahe radio, wahe ze radio mbali na mbali, mridungao nanyi mdjoka uridunga pvanu. Wangalizi watukufu wahe site nkuu yahatru ya habari za Komori, ikao ndo yarenga ye biswara no ufahari wahe hazi nyi tukufu yaho watrangazadji, isha nshiyo harumwa wo ulemengu. Wangalizi watukufu, rionesa ze fikira zahatru hata ridumbia. Ridumbia, tsena ridumbia. Ridumbia ne zihundrao Sambi. Ridumbia nyi fami ya raisi Sambi, ndanyi wana hahe. Ndawe wewe bo mdrumshe hahe. Sisi karidjaparo kana niyambi ya uka, ngarambao sisi shabakati la internet ya. Karidjaparo kana niyambi ya utsaha raisi Sambi yafe prison, hau yake prison dahari. Karidjazombeya wala karitsuzombeya mwanadamu Islamu, hau mwanadamu Mkomori. Ritsaha sisi, shabakati la internet ya. Ze mali zahatru zenda pomboni. Rahuza wo uranya wahatru. Upvahanu ze mali zahatru zahenda ziredjei harumwa ye daula ya Komori. Heni yarenda nayi yadjidjuwe. Izo ndizo sisi ratsaha. Lakini, ngarionao ya ukaya, Sambi, ndo utsungo ushipvamba ha haeshe, ndo ushipvamba ho haeshe, na Sambi tsi nde yarenda nayi haeshe, harumwa le suala linu. Sambi tsi nde yarenda nayi haeshe, harumwa le suala linu. Sambi kana udja ufa prison haeshe, harumwa le suala linu. Eka Sambi ngufo prison nafe ndayi na Ikililu Dhwanini, wafiye prison. Eka Sambi ngufo prison nafe prison ndayi na Mamadu na Ikililu. Eka Sambi ngufo prison, hadjoka ulazimu yafe ndayi na Dosari na Nurdini Buruhani. Lakini, Sambi haendesiwa nayi ne hakimu, ne mudayi wahahe, zo rizamba. Sambi haendesiwa nayi ne mudayi wahahe. Mana hindri ni Nurdini Buruhani na Mohamed Bacar Dosari wafungulwa wenda zao. Mana hindri ni Mohamed Ali Swalihi Mamadu yataziwa yenda zahe, hauka hataziwa. Hende zahe hauka hataziwa ne sirikali inu, e sirikali inu ndo wamtaza. Matswandzi mbali, adabu mbali. Keze sibu zizi dja ndrabo udjitenga. Mohamed Ali Swalihi Mamadu hataziwa ne sirikali inu. Ibrahimu Muhumadi Sidi hataziwa ne sirikali inu. Tsina hamba Bashar Kiwani no umoja wahahe. Dosar, Mohamed Bacar Dosar, na Nourdine Bourouhani, wasitehi ye mahakama ya Komori, wadja mbeli zahe mahakama, wadjieleza, wastehi wa Komori, wastehi ne mahakama ya Komori. Ezifungo waladhimu wafungwa, watsoka uladhimu wafungwa sawa na Sambi. Bahati yahao, hauka wakana mamudai, wandru wao waili, makamu rais mzamani, Nourdine Bourouhani, mtukufu Mohamed Bacar Dosar, wandru wao wakana mamudai wakauyelewa. Wao, wao waili, wadjihisi, wadjihantsi place ya ma républicains. Uka wowo wandru wakana dhwamana za daula. Yapvo haina mndru kapvatsi mndru ulo ho djumwa ye mahakama. Haina mndru yakana dhwamana za daula, haulo na dhwamana za daula, hata na pvaha pvanu warongozwao ndanyi mlo ndanyi Azali. Pvanu wao ni warongozao pvanu ndanyi mlo ndanyi Azali harumwa ye mada inu. Nyinyi ngamwambao le djuwa kalina uhutswa. Na le djuwa ngalidjo hutswa. Azali ngudjo roha. Rahandza rakadjandza, na Azali katsudjigerehere uka kana uroha. Hauka ye mnashioni yasoma. Ye mnashioni yasoma dini ya kiislamu. Udjo Mnyezi Mungu udjo kaini shadja. Isho ngashiroho, ngashirohao. Ye mwanadamu yasoma maarifa yaheze ilimu za kistaarabu zapva, ngudjoka, ngudjo roha. Rahandza rakadjandza ngudjo roha. Na katsudjigerehere Rais Azali, ya uka kana uroha. Nyinyi mwamzingiza na mdjuwendo uka ngamdjo uroha. Mohamed Bacar Dosar, mtukufu. Makamu rais Nourdine Bourouhani, mtukufu. Wadjuwando uka ngwadjoka uroha, wakana ezi wadjuwando uka ngwadjoka uroha. Wadja mbeli zahe mahakama. Wastehi ye mahakama yahe ntsi yahatru. Mahakama mayi, nyontsi piya nyi Wakomori, nyi wotsodo hamba pvanu, le djimbo mlo nalo harumwa entsi inu. Ye mahakama yahatru ngayendo nayi. Izo ndezo ndrongoo nyontsi piya nyi Wakomori mtsungo, lo nde le djimbo mlo nalo, ye mahakama yahatru yo mayi. Duniani kapvatsi, duniani kapvatsi maraiya waparo hamba ye mahakama yahao yo mema. Kapvatsi. Haini wandru walo duniani, haini wandru walo harumwa ntsi, wotsu wambe mahakama yahao yo mayi. Kwadja paro kubali uka ye mahakama yahao yo mema. We yahatru narambe ukaya yatriya nananana, yatriya ganda harumwa owi. Yo mayi ye mahakama yahatru. Sha yao nde mahakama yahe ntsi yahatru. Nge lazimu mndru yayastehi. Ye mahakama yahe ntsi yahatru, nge lazimu mndru yayastehi. Kafatsuze, mndru yaka député, mndru yaka waziri, mndru yaka président de la République. Maha mitsanu ya kamili. Sambi. Wende Mwinyi. Corruption, tolérance zéro. Nde slogan yahaho. Corruption, tolérance zéro. Wende mbaba wadja pvanu, raisi wadja pvanu, wadja pvanu ngodjo wana ne kalbadjari, ngodjo wana ne corruption. Ye ushindi huwana nayo. Kudjashinda wawana nayo, raisi mtukufu, raisi Sambi. Kudjashinda wawana nayo, huroha, hurantsi ze nyumba wadja wazihundra pvala ho justice. Ndizo watsoroha wazirantsi. Ye mahakimu wadja wawahundra pvala, ndawo wao, mtukufu. Ye ma greffier, ndawala wao, kudjendjeza, kudjapvunguza. Sambi. Ya urende. Urende dje leo wandza wike, kuna uhukumulwa ne mahakama ya Komori. Ye mamudai wahaho waili. Sisi riwa dénoncer. Shabakati la internet ya. Ramba wantsi mamudai wa kweli, wa hudafiyo ha kweli, ili udjuwe ulawe ho zifungoni uliyo. Rizamba. Ka endziya, endziya tsi ndiyo. Endziya ya uka kuna udjibu suala la hakimu yadjo uhuzisa. Kutsukubali uhukumulwa. Endziya tsi ndiyo. Baanda ya hudharau ye mahakama. Baanda ya hudharau ye mahakama. Wadharau ye mahakama mba. Wadharau ye mahakama nde mamudai wahaho. Wamba ukaya kwatsu hima wadjidezangashi hosoni mwe mahakama uka kwatsi mamudai wahaho. Wamba kwatsu fanya ye hazi yahawo. Wowo ani Maître Fahmi Said Ibrahim na Maître Ahmada Mahamoud. Wamba ukaya usiku waka uhukumulwa, Rais Sambi waka uhukumulwa, wamba ukaya kwatsu fanya ye hazi. Wo tsi maavoka wahaho. Hauka avoka yo uhima mbeli zahe mahakama. Hadjibu, hadéfendre, hauka iyo nde hazi yahahe. Iyo nde hazi yahahe. Je répète, hosoni mwa Maître Ahmada Mahamoud. Je répète, Maître Ahmada Mahamoud. Niwonese uka, je répète encore une deuxième fois. Je répète encore une deuxième fois. Pour éclairer le public, plus précisément, vous, Maître Ahmada Mahamoud, vous avez échoué. Vous avez échoué à votre mission. Vous avez échoué à votre mission en tant qu'avocat de la défense. Je persiste et je signe que le droit de grâce, tel qu'il est prévu dans la Constitution, c'est un droit discrétionnel. Discrétionnaire. C'est un droit discrétionnaire. C'est un droit discrétionnel. Discrétionnel. Le président de la République, annexe. Le président de la République l'exerce en toute liberté. C'est-à-dire le droit de grâce. Le droit de grâce, tel qu'il est prévu dans la Constitution, c'est un droit discrétionnaire. Bo mze, kayiri welewe mbapvi iyo mdru ukana baraka. C'est un droit discrétionnaire. Yo haki hayeshe, hayeshe. Yo katsuhanyisa, nda ina mdru tsoka uyontsi pia. E droit ya grâce, bo Maître Ahmada Mahamoud, iyo, e rais wahe daula ulo en exercice. Ze constitution za duniani randzi rarenga indépendance hata na leo. Randzi rarenga indépendance hata na leo. Ze constitution zahe ntsi yahatru zitso hantsiza e rais wahe daula ye droit de grâce. Iyo yahahe hayeshe. Yo katsura ndrazi, nda ina i gouvernement yahahe. Yado amba uka leo, ngamdjoka u gracier nono. Hau ngamtsaho mniruhusu nende na gracier nono. Maître Ahmada Mahamoud, we mdru wa sharia, wasoma sharia, we mudai, sha hantsi udjuwe ndro ya ukaya. Pvanu pvatru sisi haina usiku, karitsungo usoma. Karitsungo usoma droit. Ili ridje ndo hima, hauka ngarandzo rifanye hazi ya matangazo. Karina udjo uhima, rudjwamba ngarandzo rifanye hazi ya matangazo, rike karisomo sharia. E sharia, ngarishisomao. Tsi basi pvatru tsena, yapvo mdru hama ndami, yapvo ngena ma juristes wanizingiza. Wananyashe hangu, wo ma juristes wasoma. Wandzani wangu, wo ma juristes wasoma. Mimi wadjau ngamsomo sharia, ngamsomo sharia, ngamsomo droit. E droit public, ye droit constitutionnel. Randzi nilo harumwa hazi inu, ngamtsosoma. Haina usiku mi tsosoma. Ye droit surtout. Nimwesheleze ze mwanama. Maître Ahmada Mahamoud. Vous, en tant qu'avocat de la défense, je persiste que le droit de grâce tel qu'il est prévu dans la Constitution, c'est un droit discrétionnaire. Le président de la République l'exerce en toute liberté. Ni la Cour suprême, ni le gouvernement, ni l'Assemblée ne peuvent pas empêcher, ne peuvent pas empêcher le président de la République de gracier. N'importe qui, n'importe qui il veut. Le président de la République, iyo nde hazi yahahe. Yanikiwa yo ne sharia mshindzi. Yashinda hakimu. Ye Assemblée nationale, ye gouvernement, ye mahakama ya juu, Cour suprême. Kwatsina ruhusa ya undjia pvo hari, wadjo amba ye président de la République, gracier fulani, utsi gracier fulani. Lazima risomesane. Lazima risomesane mbapvi leo. Risomesane rionese ukaya le président peut utiliser pour gracier même les personnes jugées par contumace. Le président de la République peut gracier même les personnes jugées par contumace. Contumace. Yaani, raisi wahe daula. Faut faire la différence entre contumace et par défaut. Jugé par contumace et jugé par défaut. Jugé par défaut, yo ndo wakati mndru yahukumulwao harumwa affaire civile. Mndru yatso yapvo, apvo hambwa hajugewa par défaut. She contumace, iyo affaire pénale, eka idja usiku ye audience ya uka hukumulwa, usiku wa hukumulwa, kudja hundri hayapvo, ngawe mwade, ngawe dahoni, hutsawa, honde wontse, hundrana na empêchement kutsi harumwa ye audience, ngudjo dja uhukumulwa napvo kutsi yapvo, yo nde yambwao contumace. Wo Maître Ahamada Mahamoud, juriste. Yapvo, iyo, iyo. Ye jugement par contumace, iyo. Iyo ndiyo yarumiliwa makamu rais Djaffar Ahmada Saidi, makamu rais mzamani, Djaffar Ahmada Saidi. Harumilwa grâce par contumace, parce que hahukumulwa par contumace, haka pvondze, wakati mahakama yahe yaka ufanyishiha. Kadja hundri hayapvo hauka, haka hatrawa, harumwa yentsi haka pvondze. Yapvo, ye raisi wahe daula, hadjuwa hamgracier. Hamgracier par contumace. Yo nde droit. Bo Maître Ahamada Mahamoud. Wala mi tsodo hamba, uka doctorat ya mndru msafarini, yo sawa na BEPC ya mwana mdjini. Djwamba kapvo, no, no, udjuwa ngo tsodo wandru wa masafarini. Izo nde ze kweli. Eni udjo ka wahandza ke ibwalala, nge pvo ngena he nyonga. Sha ze ndrongo zinu nizambao pvanu zontsi pia zinu Ahamada Mahamoud nguzidjuwa. Sha ngwandzo yarengo, ngwandzo yarenge manyo yatrie kapukani. Ngwandzo yarenge manyo yatrie kapukani. Maître Ahamada Mahamoud mna idjana yasoma ndrongoo ngudjuo. Ngudjuo sha ngutsi bo kufuru. Ngudjuo sha ngutsi bo kufuru. Ngwandzo yarenge wa Komori walo pvanu wontsi pia warende. Ukaya nu mabula mwandze. Si tsi mabula mwandze. Ye décret ya grâce ya Rais Azali Assoumani, yaka ugracier Djaffar Ahmada Said, makamu rais mzamani. Yila décret ya haki. Tsi mpaka ike Djaffar Ahmada Said haka ho magobani nge ya gracielwa. Apvo iyo, huhinyi ye likoli ya husomesa. Yapvo huhinyi ye likoli ya husomesa bo Maître Ahamada Mahamoud, huhinyi. Huhinyi wo mdji wa Shomoni. Mana wo mdji wa Shomoni ngona wana wasoma hama ndawe, na wasoma raha nawe, walo ho mdjini Shomoni, walo pvondze, walo hundani. Hoka uheye wambe ukaya, haina mndru. Raisi katsina ruhusa ya udjuwa gracier mndru yatsoenda prison. Mndru yatsoenda prison, c'est-à-dire, badi yapvo ngudjo, yapvo ngiyo hama hende prison, parce que droit yihantsi ndro. E droit yihantsi ndro. Ya ukaya, uyi mndru ya jugewa par contumace. kadjaka yapvo hatrawa. Yapvo ye raisi wahe daula ngudjo djuwa ya mgracier. Iyo nde shatsongeza ye droit ya gracier vice-président Djaffar Ahmada Said. Na pvo Djaffar Ahmada Said kadja paro ona ye maison d'arrêt ya Moroni. She sharia, ye sharia shiruhusu ye raisi wahe daula ya gracier Djaffar Ahmada Said. Tsi ndaye haye shetsi Djaffar Ahmada Said. Wo mfano mdzima nuhunikao. Hajugewa Djaffar Ahmada Said, hajugewa par contumace. Sho nde sharia. Leo wisho, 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 eke mudai wa Mohamed Ali Soilihi Mamadou. Eka Mamadou hakubali uka hadja hodo, hani hastaghfiru, hatsaha samaha usoni mwe raisi wahe daula. Mamadou ngudjo djuwa ugracier. Na pvo Mamadou kadja ho magobani. Mamadou ngudjihundro à l'extérieur, à l'étranger. Opvanu rizambao, Ibrahim Houmed Sidi. Wawo wajugewa par contumace. Ye raisi wahe daula ngudjo djuwa uwagracier. Kafatsuze raisi Sambi. Ye ulo pvanu, harumwa ye territoire national. Ye ulo pvanu harumwa ye territoire national. Yadja pvala yadjamba katsuhukumulwa. Ye ndiye hamba mba ntsutsaha nihukumulwa. Yapvo bo Maître Ahmada Mahamoud bo mndru wa hulipvwa ndroni mnu. Ngwandzo ukubaliwa udo enda ho prison Sambi. Yafungwa. Wende en tant que mndru hindri. Wende en tant que mndru hindri. Ye filmu yahaho, wena Sambi, ihisa usiku ula, yaka uhukumulwa, kutsi avocat wa Sambi, wa udo enda umwangaliya ho prison, hauka uwo, kana kaudipva pvo, yende yahukumulwa. Idje ike ngodjo kaenda wamdailiye. Kuna kaenda wamdailiye tsena, mana usiku yaka uladhimu wende wamdailiye, uhamba kutsumdailiya. Usiku yaka uladhimu wende wafanye hazi yahaho harumwa ye tribunal. Kwende hamba kutsumdailiya, kutsumrongoleya, ngondo zaho. Yapvo, ye mahakama ya Komori ngayendo yado hunika ruhusa tsena. Weroha wendo prison wende wamwona, ngodjo enda wamwone kiraiya. Kiraiya. Sha huka ngwendo wamwone. Ba wende mudai wahahe na pvo hu échoué, hufai ne mission yaho. Non. Mohamed Mahamoud, karadhi mndru ukana baraka. Karadhi. Baba ne sharia, shinu wandru tsodjo usoma. Ye namna udjihisi uka ngawe avocat, we avocat mhuu, karidja haraya. We avocat mhuu, harumwa yentsi. Karidja haraya. Sha eka nde mission ya Sambi, hufai. Ngamridi pvapvo, ni interpeller wana wa Sambi, wana wa Sambi, ne mdrumshe wa Sambi, ne parti Juwa, na haina mdru ikao ye sambiste. Ngam persiste, ardini signé nambe ukaya Maître Ahmada Mahamoudou hufai à votre mission. Hufai. Hu échoué. Hu échoué. Utsidje udo ritsongeza, redja pvanu, redja redumbiya. Utsidje udo ritsongeza, redja pvanu, redja redumbiya, redja relila. Parce que wewe watriya Sambi harumwa ye problème yinu, karadhi. Ye mahakama ya Komori ngaona haki ya huziye utsionane na Sambi. Mana usiku wanikwa ye furswa ya uruhusu udje uhime udailiye Sambi, udja humbaze hanywa yatsirongowe. Izo ndeze sibuzi bo Ahmed Mahamoud. Na rirentsi wana ndrongo watiti. Sambi, eka hafungulwa apvaha, kana uka candidat, eka yo nde harara ulo nayo. Eka yo nde harara ulo nayo kutswandza Sambi yafungulwa, yatsodja harenge place yaho, harumwa ye parti Juwa, lawa harara be parti Juwa, ye shefu ndawe, apvaha we nde candidat wa ye parti Juwa, apvaha. Huhantsi ze preuve zahaho. 2019. Huhantsi ze preuve zahaho. 2019. Ye parti Juwa, hudjoka huka deuxième tour ndawe na Azali. Iyo ngamlapvo, tsena ngamlapvo. Hezi lapvo za Mwenyezi Mungu na mtrume, ndo pvahanu mtrume yalala. Mana mi tsiono pvahanu mtrume yalala. Tsikome yale kaburi la mtrume mimi. Ibrahim. Ngamlapvo he le dzina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngamlapvo he ismu ya Muhammadur Rasulullah. Ya uka hudjoka huka candidat wa pvili hau wa mwando harumwa ma candidat wahe ze élections za 2019. Sho wananyaho ma opposants wa Sambi, wahurotso. Wahurotso, hadi warotso omdji wa Shomoni. Izo ndizo siruzi. Yapvo wewe, we mndru ikao, eke parti Juwa ngwahutsahao, ha mara ya pvili ngwadjo udjuwa uhurumia eka ngwandzao. Ngwadjo udjuwa wahurumie, eka ngwandzao 2024, kwatsina hata mbarara. Hauka, ze preuve huzionesa, wende mndru wa mshogo wa Azali pvanu. 2019, riziono. Riziono, redjei harumwa ze éditions zahangu za randzi le 15 mars 2019. Le 15 mars 2019, redjei harumwa ze éditions zahangu, uwe shabakati l'internet ya, ba inu tsi ya leo. Ngodjo hundra ze analyse zahe propagande ya mwiso yahe ze voti za 2019, tsizifanya, tsizionesa uka, eka kutsi wa mwando nga wa pvili. Wende watrende, Azali hahudungu, hau Azali hatrende humdungu. Wende pronostic raifanya. C'est-à-dire, tulia Sheikh Bashar Mohamed Mahmoud. Sambi nafungulwa. Eka ufanya procédure Sambi ngudjo fungulwa. Nyinyi famille ya Sambi. Nyinyi famille ya Sambi. Ndawe bo mdrumshe wa Sambi. Ndanyi bo wana wa Sambi. Namrenge avocat mndru wa djina. Namrenge avocat mndru wa djina ngamumlapvioni. Yo pvahanu Sharif Hamadi yalala. Jamali Leili. Sambi ngudjo fungulwa. E bahati ngiyo hawindji ya uka Sambi yafungulwa. Eza he kana uka candidat bo. Omri wahahe hunu duniani kana uparo djoka candidat. Sambi. E mahakama ya Komori yaisa yamtowa. Kana uparo djoka candidat Sambi. Sho uka yafungulwa, ngudjo djo ufungulwa. Na hayeshe. Hayeshe. Le président de la République, ndaye hayeshe, ndo ulo ne ruhusa ya udjuwa yamfungule. Sirika utsaha mali si wahandjume, mali yahatru iredjee harumwa e daula. Eke nde sirikali nda yinu, eke sirikali nda yinu, wantsi ndo wadjoka ushinda waredjeze ze mali zahatru, opvahanu zahenda. Amzambo ndro. Ustaarabu, unona e sirikali ya Azali yinu, untsilo ustaarabu wa timu. Kwatsina wo ustaarabu wa timu. Wa ushinda, wende watsahe ze mali zila pvondze warerezo kwatsina. Kwawatsi. Kwana ushinda. Tsi upvendza hawo. Tsi upvendza hawo. Ustaarabu. Yo ngandzao ustaarabu. Na makri. Ngandzao makri dini. Na tartibu na engagement. Za utsaha ze mali zila. E sirikali kanda yinu. Eke sirikali nda yinu. Tsitoreya. Yapvo nde mana sisi ripersiste uka Sambi nafungulwa. Nafungulwa yake hama ndo wananya. Rike pvanu lotsaha wo usiku, ridjo uhundra wo wana wastaarabu. Walo na e gabari. Neze makri dini. Za ushinda wende watsahe ze mali zahatru. Opvahanu zilio wazirekeze. Ngamfikiri. Kalelo. Rihawa nkade wa nyumeni wadjao. Rihawa nkade wa nyumeni harumwa e gendarmerie ya twaifa. Na ndeze dhwamana za Takfin, sha tsi Taifin, tsi Taifin, Takfin. Takfin Ahmed, dhwamana wahe gendarmerie ya twaifa. Takfin ngulindwa na dhwamana nkuu na jukumu nkuu. Hauka entsi ngiyo harumwa palabre. Entsi ngiyo harumwa mnyanya. Entsi ngiyo harumwa mnyanya. Yapvo edhwamana ya Takfin ngelindiwao ordre. Hauka maintien de l'ordre, tsi ubala magrenadi, wandru wende walisho pu, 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 wandru watre putu. Maintien de l'ordre, iyo ngiyo na namna ustaarabu. Ordre waheze ndrongoo zontsi pia. Sisi watrangazadji nge ladhimu handani rimetiwa en ordre. Ritiwa ordre, harumwa ordre. Eze ndrongoo zambishao harumwa ze radio ngandzo zitilwe harumwa ordre. Ezilo homo ndziani ngandzo zitilwe harumwa ordre. Kapvatsi omsadjadja uliyo harumwa entsi, ye gendarmerie ya twaifa ngiyo na jukumu nkuu. Pvanu kabla yahe mahakama. Sha ngapvo ye ordre ilo hontsini mwa ye gendarmerie, ilo harumwa ye jukumu yahe gendarmerie. Hauka wao ndo watia ordre. Mnyezi Mungu hadjaaliya rilawa harumwa meli meli, harumwa ye gendarmerie iripvaya lasi. Hauka Ramadhwani mdru uhoma ye mengoni mwe magendarme ma qualifié harumwa entsi yahatru. Hazionesa ye maha ya mwiso inu. Hafanya ihazi yahahe ha sheo na shehulila. Ramadhwani mdru uhoma. Hatekeleza ze wadjibu zahe. Gendarmerie yahatru apvaha leo kayitsina magendarme msiru. Magendarme yahatru pia wandru wa droit. E l'école ENFAG nge unishiyao, nge someshao e magendarme wahatru. Yapvo ndrabo hafu. Heni gendarme ufanyao nayi apvaha, wo hapvendze yafanye nayi. Wo hakusudi yafanye nayi. Sha tsi ha ujinga. Hayini gendarme wahatru apvaha, uliyo harumwa entsi yahatru, wo hakusudi yarende nayi, sha tsi ha ujinga. Hauka ngwasomesiwao, ngwaelimishiwao. E magendarme waendesao e gendarmerie yahatru apvaha, wendji wahawo wo wanazidjana, wanashe wangu na wana hangu, sha wasomo. Wasomo e sharia, wasomo e droit, ngwadjuwao izo warendao. E gendarmerie huwa ngiyo na walimu wa ushinda wariwokowe eka ngwandzao. Eka ngwandzao. Sha karitsina gendarmerie ya ujinga. E gendarmerie yo o 89 no 90, yo tsi nde gendarmerie yahatru iliyo leo. Narambilane ze simusi. Yapvo e gendarmerie yahatru ngelindiwao na wadjibu zindji. Zindji. Na leo Ramadhwani mdru uhoma hafanye zahahe. Sha yo meli meli. Leo pvandjia lasi. Hauka Takfin Ahmed, wo gendarme hodju mwa gendarme. C'est un gendarme plus que gendarme. Un gendarme plus que gendarme. Ho ustaarabu. Ho udjuwa hazi. He rigueur. Yapvo, karitsulinda échec. Ngarilindao réussite. Réussite ya sharia sha tsi ya uguguru. Hauka sisi karina uka tayari rirumiliwa uguguru. Sisi ngasi tayari rirumiliwa sharia. Ani le droit. Yapvo ngarirongowao he ledji lahatru sisi watrangazadji. Hauka, jusqu'à preuve de contraire, pvanu, mi nde mze. Mimi, mi nde mze. Tsina uparo djo ka tayari harumwa e corps yahatru inu ya utrangazadji. Idje ipvulihani he nkeleho, ipvulihani he sheo. Hauka eka apvaha hamba nono yapvo hamba nde presse ya Komori. Apvo mimi wadjau ntsina droit à l'erreur, wariendesao harumwa e sharia kwatsina droit à l'erreur. Eze corps zontsi pia zilo pvanu ntsi dju ngizo na problème. Apvo sisi pvatsu karina udjo hamba karitsina problème harumwa ye corps yahatru. Eka undjia harumwa ye corps yahe ma magistrat ngodjo hundra problème. Undjia harumwa ze corps zontsi pia yahe enseignement ngodjo hundra problème. Hayina corps ngiyo ne problème yahayo. Basi ye corps yahatru ngasina problème. Sha ye problème rilo nayo ngapvo wandru walo pvanu rilo ne rahima, rambao ye presse ngefanyao hazi yahayo he namna ndani. Ngapvo ze bavures, ne ze dérapages zidjiriyo harumwa ye hazi yahatru. Sha ye presse ngefanyao hazi yahayo he namna ndani. Hauka Wakomori ngwadjuwao ndrongoo zindji watsuka uzidjuwa, no ngwazidjuwao à partir yahe presse, ngwazidjuwao à partir yahe matangazo yahatru. Ye ntsi ibuhe matso, ibuhe matso hata sababu ndasi. Si nde rabuwa ye ntsi inu, hauka si nde rabuwa, owalo pvondze wadjuwao ye ntsi yahawo ye namna yendao, ye namna iswarifulwao. Owalo hundani ngwadjuwao ezidjiriyo hata sababu ndasi. Sisi nde ritsongezao mlalao msiuhao ndapvo sisi, rambao hayina usiku, mwishiya izo rambao ngazimtulizaoni mlala msiuhao. Ngamdjuwao pvahanu ye ntsi yahanyu iliyo no pvahanu yendao, izo ngamzidjuwao à partir yahatru. Sisi, watrangazadji. Yapvo kamna udjo hamba uka karitsu tekeleza ye wadjibu yahatru. Ngasina ze bavures, ngasina ze fautes. Lakini, eka nde hazi ya kishujaa, eka nde hazi ya kiwatwaniya, ngaritekelezao harumwa ye miva yontsi pia. Na stehilwa ye mtrangazadji opvanu yaliyo. Hauka ngu transmettre ye message wakati wa ladhimu. Sontsi pia karina tsodja uka sawa. Rike wastaarabu sontsi pia. Rifanye hazi ha ufahari sontsi pia. Rifanye hazi ha ujuzi ha technique sontsi pia. Ngapvo waifanyao, waifanyao ndro, ngapvo waifanyao, waifanyao nayi. Sha eni uifanyao, uifanyao nayi, sha ngufanyi hazi yahahe. Ngari assumeo ze responsabilités zahe. Washilizi watukufu, wa ize mbawa za matangazo zilio hundani, ne zilio pvondze. Wo mdjo wahe colonel wahe gendarmerie ya Komori leo, ngari hubushuriyao kheri. Ngari hubushuriyao kheri. Udje urangariye rifanye hazi pvwadzima. Rikolabore pvwadzima. Ha faida ndzima ridjuse ntsi. Fanya hazi yahaho he namna ya ladhimu. Basi si ngaridjo fanya hazi yahatru he namna ya ladhimu. Sha kapvatsi zidjo uritsatsaliya. Kapvatsi zidjo uritsatsaliya harumwa mnantsi woyi. E mnantsi woyi mimi ngamwambo ye mtitana mi, mimi ngamwambo ye mtitana mi. Mnantsi woyi ngo poshoni hangu. No kapani hunu, o kapani. Ropvana mwono mume, ropvana mwono mshe. Ye mtitana mi. Mi ngamtsaho mbapvi hangu. Yapvo, kozidjo udjiri pvanu ritsodjo zidjuwa. Kozidjo udjiri pvanu ritsodjo zidjuwa. Rambi randjema. Rambi randjema. Hayini udjo renda nayi, lazima ngudjo zidjuwa. Ngudjo djulihani. Wakomori. Nganyi pvanu nyontsi pia, ridjo handza, émission radjo handza rihunike yo ha handani, mheshimiwa mwananyasi, Colonel Takfin Ahmed. Ridjo handza rihunike émission nkuu, na nde émission yahe opération Kermesse ya hudumlwani Nasra Mnyanyungu. Ngapvo udu, ngapvo magori. Ngapvo magori harumwa ze enquête, e namna rionao zandisa, ne namna zendao ngarionao uka ngapvo magori. Ridjo handza mrafine. Ridjo handza mwendjezeze ye juge d'instruction ze informations za ladhimu, parce que pvahe ye mnaidjana ukao nge mustaarabu. Ngarimtundao, ngarimngodjao, ngarandzao rimumbise. Na mumbise mahakama nyinyi. Ridjo handza kwezi, dhwamana mhuu wahe gendarmerie ya twaifa. E hazi ya enquête, raha kaidjatimu. E hazi ya enquête yaho mdjarada wa Nasra Mnyanyunyi, raha kaidjatimu. Ze informations nazirohe, naziwaswili hakimu wa matafiti. E hazi ndji ndziani haza kweli. Hauka pvanu, ngapvo dossier tsa inu, ika inu itrendeya. E dossier ya Nasra. E dossier yahe, e Kineti. Nde Kineti. Dossier ya Kineti sawa sawa, yo ngiyo Ndzuwani apvaha. Na tunda, renga, gendarmerie ngawe nyo. Colonel, mon colonel. Affaire Kinet. Iyo yangamiza emabahazazi wahuu no wa ntsini hunu Moroni. Affaire Kinet. Ça fait déjà un an et demi. Mwaha wa nusu, Wakomori wendji wapvitsiwa harumwa e système yinu, wiyo ya Nasra Mnyanyu. Harumwa e système yinu, wiyo ya Nasra Mnyanyu. Affaire yinu idjiri harumwa e Kinet. Affaire wiyo ngiyo en cours harumwa lisiwa la Ndzuwani. Ngefanyishihao. Wandzuwani wendji wadhulumishiha. Wandzuwani wendji wadhulumishiha harumwa wo mdjarada wahe Kinet. Ye Kinet ngiyo Ndzuwani. Ngasina mwaha wa nusu pvanu, hunu Ngazidja itsindzi shero, no ndiyo wiyo nde affaire yinu ya Nasra Mnyanyu. Ridjuhandza kwezi. Yo nde mission ya handani rihunikao yo. Heze dhwamana za nyumeni wazirenga usiku wa leo inu. Kwezi. Mon colonel Takfin Ahmed. Le suala lahe Kinet, laho Wandzuwani wangamiziwa Ndzuwani, e opération ngiyo en cours ngefanyishihao. Ngawauziya wo mdro uwo. Ngawauziya wo mdro uwo, mana wo mdro uwo uvu hunu Ngazidja wangamiza Wakomori wendji. Zinu ziumbiwa Nasra Mnyanyu. Zinu ziumbiwa Nasra Mnyanyu. Bo zinu zahadja. Sha pvanu zinu zanda harumwa e Kinet. Zihundru wandru wazibaya kazidjaheya. Zihundru wandru wazibaya kazidjaheya. Ridjohandza wo mdjarada wahe Kinet. Ne zidjiriyo Ndzuwani harumwa e Kinet. Ye siège yahe Kinet ngamwidjuwao. Ye opération yo ngiyo en cours ngefanyishihao. Wandru wendji wadhulumiwa harumwa wo mdjarada uwo. Nge lazimu rihundre maelezo. Wakomori nyontsi pia. Le suala lahe Eid el-Fitr. Ye maisilamu wontsi pia waliyo duniani pia waswali ye Eid el-Fitr al-Mubarak usiku wa leo. Wabaki ndasi riliyo hunu masiwani, harumwa ye masiwa yo mararu, Mwali na Ndzuwani na Ngazidja, ne lesiwa la Bushini. Ngarilindao ye muftora usiku wa leo. Rishiye izo ye muftora wadjoka urambia. Eka ngaridjoka, eka ye dunia ngwaswaliyo leo. Sisi ridje riswali ye mfumoraru, hau nde mfumone. Ngarilindao ridje rishiye muftora, walimu waliyo harumwa ye muftora, ridje rishiye maelezo yahao, ye magharibi ya leo. Na womba Mwenyezi Mungu mtukufu, ridje rionane nanyi haze maike mauti ripva nafasi. Ala barakatillah.